Елімізде өрт көлемі былтырғымен салыстырғанда 18% артты. Өткен жылы дала өрті 934 гектарды жалмаса, биыл 19898 гектар аумақ күлге айналған. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері айтты. Орман өрттері де өршіп тұр. Өткен жылы жалпы саны 108 өрт тіркелсе, биыл 250 рет қызыл жалын ауыздықталды. Мамандардың айтуынша, тілсіз жаудың себептері күннің қатты суынан және адамдардың салғырттығынан. Жаз айларында орманға барып демалатындар саны артады. Олар тек табиғаттың көркем бейнесін тамашалап қоймай, от жағып сұлу жердің көркін қашырады. Әзірге министрлік тарапынан тәртіпсіздерді тезге салу тетігі қарастырылмаған екен. 2014 жылдың өткен кезеңінде республикада 7256 өрт шығып, олардың келген материалдық шығыны 1 миллиард 549 миллион 691 мың теңгені құрады. Өрттердің саны 2013 жылымен салыстырғанда 18% көбейді. Бұл ретте материалдық шығын 18% төмендеді. Адам өлімі 23% қысқарды. Өртте жарақат алғандар саны 19% артты.